3 an en hallwe Kilo ass e schwéier an 53 Zentimeter grouss, de Prënz François. Jo, domat huet de Prënz Charel also elo e klenge Bridderchen. Ma wéi eng Roll wäert dee klenge François an den nächste Joren anhuelen a vu wou kënnt säin Numm? De Loïc Juchem, dee steet elo fir eis virun der Maternité Grande-Duchesse Charlotte an der Stad. Gudden Owend Loïc, jo an du hues e Mann bei der, dee weess d'Äntwerten op all déi Froen. Gudden Owend, Jo, jo, dat ass de Pierre Dillebuerg, bei dee komme mer ganz geschwënn. Virop, jo, et ass elo méi wéi 10 Joer hier, datt den Ierfgroussherzog Guillaume eis deemools nach d'Grande-Duchesse Stéphanie de Lannoy presentéiert huet. Dunn gouf am Oktober 2012 sech bestuet, dat mat där ganz grousser Hochzäit, wou d'ganz Land suivéiert huet. An den zéngte Mee 2020 ass dunn de klenge Prënz Charel op d'Welt komm. Mir erënneren eis do un déi Biller am Summer, wou en op der Schueberfouer zum Beispill war. An 2012, also kuerz nodeem den Ierfgroussherzog Guillaume och d'Stéphanie presentéiert hat, hate mir si och am RTL-Interview. An deemools hate mer schonn iwwer de Wonsch vu Kanner mat hinne geschwat. Och wann ech deen Eelste war, da sinn och mat ville Geschwëster, mat ville Geschwëster opwuessen ass einfach e ganz schéin Experienz an ech mengen, mir wëllen och an déi Richtung goen. Wéi vill Kanner mer elo an der Zukunft wäerten hunn, dat kënne mer nach net wëssen. Tëscht 5 an 8. Ah, wie weess. Huit? Peut-être pas, non. C'est un peu beaucoup quand même. Jo, dat doten also Biller, et si keng 8 aktuell, zwee sinn et der elo. De François, deen ass do domat. Gudden Owend, Här Dillebuerg. Gudden Owend. Als Adelsexpert freet ee sech natierlech bestëmmt elo fir déi ganz Famill, ne? Jo, natierlech. Ech mengen, all Gebuert ass e Evenement an all Famill an all Elterepuer, wat eng nei Gebuert matmécht. Erlieft ee Moment, deen et a sengem Liewen ni méi vergësst. Wat ass dann elo de Rôle vum zukünftegen, jo, den zweete Mann an der Rei, kann ee souzesoe soen, ne? Et gëtt der iwwerall, déi an der éischter Rei stinn. Dat ass de klenge Charel. Mir waren esou frou, wéi deen op d'Welt koum. Mee mir waren awer elo grad esou frou, wéi Nowuess koum, een zweeten, de François. An et soll een eigentlech soen, jamais deux sans trois, wie weess. Ech wënschen hinnen op alle Fall, Dat neit Kand, wat, op dat se sech immens gefreet hunn, an deem se den Numm François ginn hunn. Dir hat mech gefrot, firwat da François? Ma François ass jo awer een ale Lëtzebuerger Numm och, François, Franz, Fränz. En ass historesch begrënnt, gouf x Keeseren a Kinneken, déi François geheescht hunn. Eise Poopst heescht François. An ech fannen, et ass ee flotten Numm. Ech hunn héieren, et wär een, deen hinne besonnesch gutt gefält. An. Ech hunn dat léiwer wéi déi komplizéiert Nimm, déi haut ganz vill jonk Kompeleken hire Kanner ginn a wou ech guer kee Verständnis dofir hunn. Also Beyoncé, an ech hu lo eppes gelies, Uterine oder geschwënn nenne se de Bouf och nach Sisi. Also et ass ganz schrecklech. Also Dir hutt léiwer dat Klassescht, komm mir beloossen et do derbäi. Gutt, dann, jo, wéi kann een sech dat dann esou virstellen? Also An Groussbritannien, do seet de Prënz Harry, e wier säi ganzt Liewe laang d'Reserv gewiescht, huet dunn e Buch och doriwwer geschriwwen. Ass dat dann elo och elo hei esou? Muss ee sech do einfach bewosst sinn, datt een, jo, den Zweeten an der Rei ass? Jo, mee dat hänkt ganz vun engem, vun senger eegener Persoun, Persoun of, wéi een dat empfënnt a wéi een dat erlieft. Et gëtt der vill, déi an der zweeter Rei stinn an déi ganz grouss erauskomm sinn. Also ech mengen dat wat de Prënz Harry gemaach huet, ech hu scho mol do Interviewen driwwer ginn, ech a senger Plaz hätt dat net gemaach. An et ass och een eenzelne Fall, géif ech soen, an där doer Mediestäerkt. Mee et ass besser, et bleift een e bësse méi diskret am Hannergronn. An dat wäert och deen neie François, eise klenge François, maachen. Op monarchie.lu kann een der Famill iwwerdeems och felicitéieren. Et kann een och en Don maachen. SOS Village d'Enfants Lëtzebuerg gëtt ënnerstëtzt. Dat heescht elo net massiv Kaddoen un den Haff da schécken. Abä dat verstinn ech awer och ganz gutt, well iwwerleet Iech emol, si hu bestëmmt nach ganz vill vun dem, wat de Charel kritt huet, wat, wat méi wéi een Zëmmer scho fëllt a woumat deen hei elo nach ganz gutt sech ameséiere kann an hirer Situatioun, wou se iwwer, iwwerlaf ginge mat Kaddoe, fannen ech dat eng wonnerbar Idee, fir am Fong geholl eppes fir déi Kanner ze maachen, déi et net esou gutt hu wéi hir an, an a vill vun eisen Hat Dir och an den Deeg virdrun elo eng Kéier Kontakt mat der Grande-Duchesse? Huet se Iech iergendeppes gesot? Huet se sech gefreet? Also ech soen lech, wann ech Kontakt mat der Grande-Duchesse hunn, da géing ech Iech elo näischt verroden, mee ech weess awer, dat kann ech Iech soen, datt se sech immens gefreet huet an datt se och gesot huet, datt den Numm François. Deen hunn déi jonk Koppel, d'Eltere gewielt, well et eben een Numm ass, deen hinne gutt gefält. De Pierre Dillebuerg also, dee mer héieren hunn. Merci Iech dofir. D'ganz Famill ass frou, d'Land freet sech mat. A wann een dann wëll sech an de Gléckwonschregëster androen, da kann een dat maachen vun 9 bis 12 Auer oder vun 2 bis 5 Auer vu muer un bis en Donneschden. Dat an der Police-Loge vum Palais. An domat gi mer zeréck vun der Maternité zeréck op de Kierchbierg.